khoom no yus tshuaj muag mam thov. Nag hmo mus khaws ib Koj khaws dab tsi? Khaws yam khoom hlob hlob. No mas tsis noj, koj nyiam nyiam hlob hlob na. Zoo. Yog tshuaj koj yog tshuaj zoo dab tsi? Ib tsug mas qhia koj mas yus zoo. Tab koj. Koj tsis tshuaj koj, koj tshuaj dab tsi? Yog ces cov tshuaj noj zoo mob plab. Koj cov ne? Cov tshuaj mas tsis mob plab mas noj mas mob plab. Cov tshuaj no zoo mob plab, kuav tso kuav ib ploog no mas noj mas mob tiag tiag. Tsis kuv tau mus khawb cov los thiab. Cov no hlob hlob, koj saib tiag, kuv cov ntau tiag. Ho kuv cov mas cov zoo xwb. Kuv cov ntshe lawv tsis tshua nyiam os. Kuv cov mas zoo hab kuav kab liaj. Es yam no zoo dab tsi? No mas zoo hlob plaws los yam no ces zoo, yam poj niam mob es lawv yuav. Tuaj pem nws mob plab xav tau ib qho tshuaj mob plab liab liab no, neb puas muaj? Li ntawd los ces neb cov tshuaj kuj tau hnov ntawm no na, peb daim nrog cov ntsis dab tsi ne, tshuaj ntsuab ntawm no peb daim, ces nrog tib pob ntawm no ces neb coj xyaw cov hauv qaib tsis zoo os. Yog li neb cov tshuaj no neb muag ib pob cas ib pob cas mas thiab zoo mob plab zaum liab no yog yuav muab yam twg thiab yam twg? Mob plab ces yam ntawm no ib pob, ho cov tshuaj ntsuab ib pob, ho koj tus hnyuv ces yog peb daim na, ces koj noj ces zoo mob plab zaum liab. Coj mus xyaw kom qaib, coj mus xyaw kom qaib tsis zoo kiag. Es koj xav tau yam coj mus xyaw kom zoo los koj xav tau yam mob kiag ntawd na? Xav kom tau yam zoo mob. Zoo mob los zoo mob ces, ces yog mas yog ob yam no thiab. Koj li nyuv thooj. Pob li cas ib pob li cas neb cov tshuaj no na? Ces ib pob 10 npaj, ib pob 10 npaj, ib pob 10 npaj, 10 npaj, 10 npaj, 10 npaj, 10 npaj, 10 npaj. Thooj, tus no teb chaws Nplog na, nws thaij thaij os. Es ib pob 10 phav. Yog mas ib yam ib pob 10 phav, yam no los 10 phav, yam no los 10 phav puas yog? Yam no 10 phav, yam no 10 phav. Yog kawg. Yog li ntawd yuav cov no ob pob, ho cov pem no ib yam ib pob. Tsis yog, no yuav ob pob, peb plaub tsib, tsib pob. Twb ntau ntau cas nim no ib daim. Tsib pob diam, 50 lawm, ntawm no ib phav. Tus no lawv khib lam ua si lam muab tib daim, 10 daim ib yam. Es ob tug tij laug ne muab nyiaj sib thwj wb yuav li no. Los li ntawd thiab. Twb ib pob 10 phav, ib pob 10 phav yog twb tsib pob es kuj 50 phav mas. Tsis yog na. Ces wb cov nyiaj yog 5 phav. Es muaj tsib pob nej, nej muaj ib phav, wb muab tsis yog, wb nyiam ces wb tsis yuav. Wb twb khwv mus ne. Yeej li ntawd mas tiam sis neb yuav tsum siab tias tsib daim 10 phav thiab daim 50 phav no ces ib yam nkaus na. Ntau ib yam nkaus na. Tsis yog, yuav tsum muab 10 daim los thiaj yog na. Wb yuav tsib daim. Nyob hais tias, muab tsib daim rau nws. Nyob hais tias no, muab daim no ntxiv ne. Tau mas neb coj mus noog neb nyiam los yeej yog. Ces neb tsis ua daim no. Daim no thiaj yog 10 phav puas yog? Kuv qhia nrog kuv niam mas tias daim no 500 xwb no mas muaj tus tus no mas thiaj yog 10 phav no. Muaj tus hais tias daim ntsuab ntsuab thiaj ua. Ces li ntawd mas neb tsis yuav tsis ntxiv li los? Ces wb lam yam no mus sim ua ntej yog zoo ces wb no. Qhov no zoo dab tsi? No mas, tsis mas koj tsis yuav koj tus nkauj no, koj tus nkauj ntshau plaws. Yam no yam tshuaj zoo poj niam. Yam no yog ib yam zoo tshaj plaws ntawm poj niam na. Wb mus de tus tso ntuj los tias. Kuv ntuj tseeb tseeb Amelikas faj taib os, kuv ntuj tiag tiag, kuv xav mus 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 ib puas hnub na. Tsim nyog mas tus aib koj tsis yuav rau koj tus nkauj, koj tus nkauj mas muaj zog hab plaws, koj tsis yuav tau zoo zoo ho. Koj tsis ntsoog na, koj tsis koj tus nkauj kaus mom. Yog mas. Ua kav liam tsis yuav. Ub, nkawd rov qab yuav nej qhov tshuaj. Pas tas koj twb tias koj tsis yuav no ne. Ub, pas tas txaj muag kuv tus nraug thiab tsis yuav, qhov no qhov kuv xav tau plaws. Wb xav maj muag peb npas nyiaj Thaib tiam. Peb npas no 300. Li cas kuv yeej yuav li os. Kuv xav tau. Ces 300 puas yog? 300. No ces nws yeej tso li no na. Thiab zoo tshuaj. Koj tso twb yim li ntawd xwb. Koj mus txog twg koj nqa txog twg. Li ntawd, zoo kawg li ntawd. Xav tau li kuv yuav. Yuav yom, pha yom. Peb txaj muag.